Et kõige esimene on operatsioon on saagiline. Edasi siis läheb uurimisse, kui on vaja aukusid ja edasi koostamisse. Et siis pannakse juba konstruktsioon, punktitakse kokku ja siis keevitajad, kes selle kokku juba keevitab vastavalt projektis toodud nõuetele. Koostaja töö tundub kõrvalt vaadates keeruline ja põnev. On joonis ning arvutu hulk erineva suuruse ja kujuga juppe. Koostaja käe all hakkab ilmet võtma tulevane konstruktsioon, kus kõik tükid peavad laitmatult kokku sobima. Suuremast jupist hakkan pihta ja siis tavaliselt selles mingi tala on või siis sinna tuleb mingid lapid või ribid ja värgid külge panna. Ja kõige olulisem on joonis täpne lugemine, millega võib kõige rohkem eksida. Peab juhalmise kindlasti täpselt aru saama, et mis on kus ja täpselt. No, omamoodi huvitav asi see koostamine. Kas 10 aasta pärast on veel vaja selliseid mehi nagu teie siin olete? No kindlasti. See töö ei kao kuhugi. See on niisugune töö, et kogu aeg ehitatakse, kogu aeg mõeldakse midagi välja, midagi nälle vaja teha, ehitada, luua. See töö ei kao nii pea kuhugi, ma usun. Sest ega robotid juks tööd tegema ei hakka, nemad ei mõtle.